Tub, es ua cas na, es cuas neb mus puas laib li cas, ua li cas ho tsis hnov tswb nyuj tswb nees nrov li, los yog tias neb twb muaj muag tas lawm na? Ua yus txiv, wb mus yuav nim muaj muaj li, wb tab tom pem yuav laib ob tug ces ib tug 5000 ces wb coj los txog tom kev ces muaj ib tug Hmoob lees yuav coj mus tua noj no ces wb muab muag rau nws lawm xwb a. Tiam sis wb kuj kam nplai 4000 thiab mas txiv. Me tub, es neb muab muag kam nplai 4000 no, neb muab muag pes tsawg phav lawm na? Es txiv los tsis paub suav lej thiab lauj tub lauj. Txiv, es wb muab muag laib 4500 lawm os txiv. Es me tub, 4500 xwb puas tau txog 5000 mas? Txiv, ces txiv hais tias tseem tshaj thiab no. Ua yog, koj txiv, tus lej ces tau ntau tshaj li 5000 los mas, tiam sis mas tsis tau txog ntau li 5000 na koj txiv. Cas yog yawm txiv hais tias muaj ob tug lej ntau tshaj no? Yawm txiv twb hais tias muaj tus lej plaub nrog tus lej tsib ntau tshaj no, koj tsis pom muaj ib tug lej tsib ib leeg los ntawd twb muaj tus lej plaub nrog tus lej tsib ob leeg ntau tshaj os. Koj tsis tau kawm ntawv koj tsis paub xwb os. Yawm txiv lawv kawm ntawv los lawm lawv paub tshaj koj os. Aw, yog mas txiv neb ces nws keeb keeb ntawv neb paub paub kawg li os. Niam, ua li cas aub tom luaj li na? Ob yog tub, ntshe mus plees cav niag hluas nraug xwb, aub tom tom nraud na. Ho yog hluas nraug mas tuaj zov tas hmo tas hmo xwb mas aub mas tom tus ntsej tshaj plaws li. Neb niam yog cas na? Ua yus Plees, cas nyuam qhuav luaj koj tiam sis tham hluas nraug lauj. Koj tsis saib kuv ua tua yeej li los? Yuav tsum coj li kuv me, koj tsis pom kuv twb laus tag li no es kuv mam li mus coj tau koj tis nyab los no los? Yog kuv tseem coj li koj thiab ntshe kuv tsis tau tsis yuav li os, lawv tuaj lawv thiab mas. Luag yuav tham tsuag tsuag luag yuav mus yuav txiv luag tsis xav nrog nej nyob li. Ua yus Plees, cas niam muaj neeg xav yuav koj, tsuas yog peb yug tau koj peb thiaj li lam yuav koj xwb. Koj cwj pes kom koj cov hluas nraug pem tsev os, taug taug pob ntseg li. Aw, ua li mas mam mus hais los mas. Mus Plees, koj tuaj nrog peb nyob ib teg zoj koj mam mus tsev yam. Neb hais tau zog. Zog zog zog. Es Nuj, kuv tau aib lawv tias kom neb mus tsev no neb mus, kuv tsis tau xav kom neb mus tiam sis kuv tau aib lawv kom neb mus, neb mus. Yog koj tsis kam nrog peb nyob ces peb mus tsev lwm hmo peb mam tuaj na. Pais, neb mus neb ho tuaj. Ub, aib lawv mas cem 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 luag tej cov hluas nraug mus tsev tag. Ib pliag luag tej tsis nrog nej noj hmo ntag, nej mam noj nej ntag. Tsis noj ces kuj tsum mas peb kuj tau ntau mas. Es nyab, niag tub no ruam tag npaum ntawd cas ho tuaj coj tau koj thiab na nyab? Ua yog niam, Poog ces nyuam qhuav tuaj ntsib kuv thawj hmo ntawd tuaj tham kuv thawj zaug ntawd xwb mas, tiam sis kuv txiv ces xyov nws tsis pum pua li ces xyov ntsia kuv txiv nkawd nws sib sib qhaub tas zog li. kuv txiv ces muab kuv yuam yuav pog es kuv thiaj los nrog pog nyob xwb los mas. Ua yus niam, nws yog li koj nyab hais os. Koj nyab ces ntshaw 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 kuv, kuv mus txog ntua thawj hmo mas koj nyab twb tuav nkaus kuv tw tsho, tsis tso li, tsis paub yuav ua cas li, kuv thiaj li muab coj los xwb mas niam. Ua yus, ua yus, cas niam hais li ntawd? Yus mas twb yog tus niam nkawd sawv tim qhov rooj thaiv xwb mas yus twb tias kom nkawd khiav yuav coj luag los mus xwb los hos, cas niam hais li os? Kom tej muaj tej yuam yuav lawm ces luag hais tsis coj los yom txiv yom. Kuv niam paub tub, kuv niam paub nej cov hluas. Pog ơi pog, sawv los peb mus nram teb na has. Ces koj lub qhov quav yuav hnyav lawm na, npaum nkaus ib daim ib lub pob zeb li os. Ua koj niam, ua li cas lub niag hmo no yuav mus luv ua luaj li? Luag twb pw tsis tau txaus tiam sis kaj ntug lawm thiab. Luag tseem xav xav pw na, tiam sis kaj ntug lawm thiab. Pog os pog, ua cas yuav pw tsis txaus koj yees kiag li os? Pw ib hmo no los yeej tsis txaus koj yees li os. Txij thaum kuv los yuav koj tav no los koj yeej tsuas pom pw pw xwb. Tsawg zaus koj thiaj tsis pw nruab hnub xwb thiab na. Pw hmo ntuj los nruab hnub tseem yuav pw qees thiab. Koj yuav pw kom txog hnub twg na? Muaj ib zaug twg ces yus yeej tau pw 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 tsis sawv li xwb mas. Es kav tsij sawv los, wb yuav mus nrog niam lawv mus pem teb mus ev dib ev taub los koj thiaj tau noj. Koj niam, puag ta hais li ntawd mas hais li ntawd, tiam sis mas qhov tiag mas yuav li kuv yuav mob li os koj niam, kuv thiaj li tsis sawv os. Ho hais txog cov niag dib niag taub ntawd xwb ces ho kuv lub plab no yeej tsis muaj ib txoj hnyuv twg hais tias yuav nqhis tej niag dib tej taub ntawd li os, kuv yeej tsis xav noj tej niag dib tej taub ntawd li os. Ho yau ho yau, cas niam tias tsis noj tsis noj, koj ces tub nkeeg xwb os. Txawm siv tsab mob kiag thiab lauj. Yog hais tias ib chim kuv mus ev tau los koj tseem tsis noj thiab mas koj mag ncaws kiag na pog na. Aw, ua li ntawd los mas. Yog li ces koj tsis mus ces koj mob mob li no ces koj nyob koj mas. Es kav tsij pw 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 kom hnub ziab qhov quav nkig kom tag. Es peb mus no ces koj kav tsij pw ib hnub tsaus ntuj ntais kiag koj mam sawv thiab. Nyob no ces saib tsev thiab, tsis yog tias peb mus kiag ces mob zoo hlo ces koj txawm siv mus ub mus no na. Aw, ua li ntawd los mas. Nej mus ces tsij mus tsuag tsuag, txhob los tham lus ntau ntau tsam ib teg mob haj yam nkag kuv ntau tshaj no thiab. Ces txog thaum nkag ntau ntau ces nej ho kho kuv tsis zoo thiab.